¿No ibas al partido de béisbol con tu tía? Una pelota le dio en la cara y murió en el año 2011. Puedo usar tu baño y, oye, tu baño ¿Vas tiene... a usarlo ahora mismo? ¿Y cuál es la contraseña del wifi? Queremos a nuestros hijos todo en mayúsculas. Me tengo que ir. A surfear en la red. Oh, Andrew, haces que me sienta tan bien. ¿Puedes quitarte la ropa? Oh, claro, pero primero tienes que ir a mi lista de Amazon y comprarme una mini nevera. ¿Te quitarás la ropa si te compro la mini nevera? Claro, estoy muy caliente, pero necesito algo frío. Andrew, ¿estás bien? ¿Con quién hablas? Ocupado. Chaval, tienes que dejar un poco la pornografía. ¿Estás de broma? Creía que eras el monstruo de las hormonas. Ya sabes que me encanta darle caña al calvo y vivir del metesaca ñaca ñaca. Eso es pura convulsión. Has cogido algo hermoso y haces que sea feo. Piérdete, Mauri. Bah, qué borde. Adiós, chico. ñaca ñaca.